Yarung bsong 17, mtang 1 nching ye tang 27. Genesis chapter 17, verse 1 to 27. Smai khamo mara saohkura yagmo. Abram ni borsi 49 ká phuh wo Kchusoyang Abram ni thing nuh yagphai ye bung no sa ha, Ang le phaingnangther El Shaddai sei. Aini buskang wo hing ye hamyama mara kroi ong di. Akhe nung bai ang chung knoi ni bsing yo ang smai kha nai, akhe gbangma khe nung no ye ri nai. Abo ni khe Abram ha wo bomkhlai ye khlum ha. Akhe Isor bung no sa ha, Nai di, aini smai khamo le nini thing yo sei, akhe nung le je jati jati ni usom rao ni mpha se ma ong nai. Nini mmung le Abram hing ye tre le ong ya, himba Abraham se ong nai ha. Tma hing khe, ang nung no jati jati ni usom rao ni mpha khe mi sei. Ang nung no bari bthai gbang khe thai ri nai, akhe ang nini thing ni se jati jati baihkhouh ri nai, akhe raja rao pho bahcha ri nai. Akhe ang bai nung, akhe nini yakgu wo nsa rao bai ksung ksung ni baoh ye smai cho yamo dei khe nini bai aini yakgu wo nsa rao ni pho Isor ongmai yag nai ang smai kha nai. Akhe nung bai nini yakgu wo nsa rao no nung le laoh ye ma tong yemo abo Kanan ni baoh ye bagra ong yag naima khe ye ang ri nai. Akhe angbu brao ni Isor ong nai. Abo ni khe Isor Abraham no sa ha, Ong khebu aini smai khamo no ma tui nai, nini yakgu wo nsa rao pho brao ksung ksung se ma tui nai. Bo sei nung bai nini yakgu wo nsa rao bai ang smai khamo no nung tui yag naima le. Nrao ni bsing ni jesuh chla rao le sahku mara yag nai. Nrao ni saohkhlom khu ni mku no mara so nai. Bo se nrao bai ang smai khalaimo ni mara ong nai. Nrao ni bsing yo salchaih kánai le sahku mara yag nai. Chla rao suh le ksung ksung se mara yag nai. Nrao ni nouh wo achainai de, nrao ni ong ya ye gboingha ni rang bai pai ye la yagmo brouhha de, nrao ni nouh wo achai pho rang bai pai ye la pho sahku mara yag nai. Are khe se aini smai khamo le ksung ksung ni baoh ye nrao ni bsaoh wo ma tong nai. Sahku ra yag nai nangmo keha suh tong ye saohkhlom khu ni mku no ra yag yama brouh le bini jati ni búkhaoh houh yag nai sei, aini smai no bung spái mi. Abo ni khe Isor Abraham no hing ha, Ihih, Sarai no khe nung Sarai hing ye ta nung si di, himba Sara se bini mmung le ma ong nai. Ang bung no srabo ri nai, abo se thaoh ya, bini deing yo nung no sachla keha ri nai. Ang bung no srabo ri nai, akhe bungbu jati jati ni mma ma ong nai, jati jati ni raja rao bini thing ni bahcha nai. Abo ni khe Abraham muhkhang bomkhlai ye mnoi ha, akhe khamsing bsing choung ha, Borsi 100 kánai brouhha ni thing yo de apheh achai no? Borsi 40 kánaima Sara de bsa bá no? Akhe Abraham Isor no sasa ha, Ismael se nini uaingsouhmo mai yag nai khe khe lei? Isor sa ha, Are ya, nihih Sara se nini panda wo sachla keha bá nai, nung khe bini mmung no Isak ma hing nai. Ang bini yakgu wo pho bini bsa rao ni baoh ye ksung ksung ni thir ongmai yag nai bung bai ang smai kha nai. Ismael ni baoh yebu ang nini kau no laruh ha. Nai di, bung no srabo ri nai, bthai gbang khe nai, akhe bari ye ri nai, bung no raja khrouhchingnoi ni mpha khe nai, akhe bung no ang jati ktor khe nai. Himba ang Isak bai aini smai khamo no kchaih ri nai. Bung khe khali taoh bo ni jo wono Sara nini panda wo sachla bá nai. Bung bo kauma salaipai khe Isor Abraham no bera ye thanngsa ha. Abraham bini bsala Ismael no bini nouh wo jesuh achainai sleing bsa rao, bsa no rang bai paimo ong pho, Abraham ni nouhkhong wo jesuh chla tongnai no la ye brao ni saohkhlom khu ni mku no abo sal wo no raso ha. Isor bung no samo dei, Abraham bini saohkhlom khu ni mku no raso yag phuh wo bini borsi khe borsi 99 sei. Akhe bini bsala Ismael no saohku ra yagmo khebu borsi 13 wo Abo sal wo só no Abraham bai bini bsala Ismael no saohkura yag ou. Akhe bini nouh wo tongnai jesuh sachla achainai pho, gboingha ni rang bai pai ye lamo ong pho, abo sal wo bung bai saohkura yag ha.